כמעט א פערטל פון דער גאנצער באפעלקערונג אין דער וועלט באשטייט פון כינעזער, אבער עס דאכט זיך אז די מערהייט פון זיי האבן זיך קיינמאל נישט געטראפן מיט קיין אידן און ווייסן גארנישט וועגן זיי. נישט געקוקט אויף די אינטערעסאנטע געשיכטעס פון די צעווארפענע קליינע אידישע קהילות אינעם לאנד, בלייבט די אידישע רעליגיע אן אומאפיציעלע, אינגאנצן פארווערט פאר די כינעזער און שטרענג באגרענעצט פאר די אויסלענדער וואס דאווענען אין געהיימע ערטער. זייט באגריסט צו אונזער איצטיגער פראגראם. היינט וועלן מיר ארומפארן איבער דער שטאט קונמינג, דער פארעווער פראווינציעלער הויפטשטאט וואו מיר וואוינען, און פרואוון צו פארשטייען דא די געפילן און די געדאנקען פון אלערליי כינעזער דורך אינטערוויוען. אידן? מיר דאכט זיך איך האב געהערט פון זיי. צו האט איר עפעס א געדאנק וואס פאר א פאלק דאס איז? דאס ווייס איך נישט. איך ווייס נאר אז ס'איז דא א פאלק וואס הייסט די אידן, פון וואנען זיי שטאמען און אנדערע זאכן ווייס איך נישט. קלוגע, בראווע, אינטעליגענטנע. אויף דער וועלט באמת אן אויסערגעווענטליכע עטנישע גרופע, כינעזישע אידן, דאכט זיך אז איך געדענק אז זיי געפינען זיך ערגעץ, אפשר גאר אסאך אין שאנכיי און אין כארבין, נישט קיין סך אנדערע ערגעץ אנדערש. אידן? ניין, קיינמאל זיך נישט באקענט מיט קיין איינעם. האט איר געהערט פון א גרופע וואס הייסט די אידן? יא, געהערט פון זיי. וואס איז אייער איינדרוק פון זיי? זייער קלוג, ריכטיג? זייער זייער קלוג. קענט איר אידן? קיינמאל זיך נישט באקענט מיט זיי. איינשטיין? און נאך וועמען? איך פארגעס, עס פאלט מיר קיינער נישט איין. דער סוחר פון ווענעציע, די פיעסע איז וועגן א מאן וואס הייסט שיילאק, און וועגן אנטאניאו. דער סוחר פון ווענעציע? פאר מיר איז דאס געווען דאס ערשטע מאל וואס איך האב זיך דערוואוסט וועגן די אידן אין דער ליטעראטור, דאס ערשטע מאל וואס איך האב עפעס געהערט וועגן די אידן. דער רושם וואס דאס האט געמאכט אויף מיר איז אז די אידן ווייזן נישט ארויס קיין רחמנות און האבן אסאך געלט. דער פראסטער כינעזער האט אין זיין קאפ אז די אידן זענען זייער קלוג, כיטרע און חריפות'דיג. מענטשן פון מיין געגנט וואלטן גענוצט א מער נעגאטיוון אויסדרוק וואס קען אויך באדייטן קאנספיראטאריש. וואס שטעלט מיט זיך פאר איינשטיין אין כינע? וויסן און אינטעליגענץ אין דעם פרט, אויב מען רעדט אין ברייטערע טערמינען, האבן די כינעזער גרויס דרך ארץ פאר וויסן וואס שטאמט פון כינע'ס יארטויזנטער טראדיציע פון וויסנשאפט און טעכנאלאגיע. מיר האבן אסאך געלט, מיר ווייסן ווי צו ארבען זיך מיט געלט, מיר האבן, מיר זענען זייער חכמה, מיר האבן אסאך, ווי זאגט מען, די smartest people אין די וועלט, מען טראכט, זיי טראכטן מיר זענען די, די, יו נאו, און און וויבאלד אלע stigmas ווי מען זאגט, וואס איז פאראן אין די אין די אנדערע מדינות, זיי טראכטן די זעלבע זאך איך טראכט, אבער דא זיי האבן אונז זייער ליב, איך נישט זייער ליב, אבער נישט מקנא, זיי ווילן לערנען פון אונז, זיי ווילן ווערן אונזערע פריינד. איך האב געלערנט מיט אסאך סטודענטן און זיי האבן געפרעגט אסאך פראגן וועגן די אידן. די זאך איז וואס זיי ווילן אממערסטן וויסן, פארוואס האט היטלער געוואלט אומברענגען און פארניכטן די אידן? דאס איז די ערשטע פראגע. די צווייטע פראגע איז, זאגן זיי, מיר האבן געהערט אז די אידן זענען קלוג. פארוואס זענען די אידן קלוג? ווייל זיי קענען זייער אסאך בארימטע פערזענליכקייטן, ווי איינשטיינען, קארל מארקסן און אנדערע, וואס זענען געווען אידן. זיי זענען זייער פאראינטערעסירט אין אידנטום און דעריבער פרעגן זיי די פראגעס. און איצט ווייסן זיי אז עס איז דא א לאנד ישראל, דאס לאנד פון די אידן, און זיי פרעגן אויך ווי אזוי איז מעגליך געווען פאר די אידן צו קעמפן אזוי בראוו אין מלחמות וואו די אראבער קענען זיי נישט באזיגן? דאס זענען אזעלכע זאכן וואס פשוט'ע כינעזער און כינעזישע סטודענטן זענען ווארשיינליך פאראינטערעסירט אין דעם. או, דאס פאלק וואס די דייטשן האבן דערהארגעט? איך קען נישט קיין איד. יא. ווייסטו פארוואס די דייטשן האבן זיי געוואלט דערהארגענען? איך ווייס נישט. האט איר געזען אידן אויף טעלעוויזיע? אין די פילמען? וואדע! מאכט איר א פילם וועגן די אידן? יא, ריכטיג, מיר ביידע זענען אידן. גוט. איך האב זיי בלויז געזען אויף טעלעוויזיע, איך האב זיי אין ערגעץ אנדערש ניט געזען. איר קענט דעם פילם שינדלערס ליסט? סאראס איז א איד, יא? דער גרויסער פינאנציעלער גורו. אין שול האט איר עפעס געלערנט וועגן די אידן אדער דער אידישער געשיכטע? ניין, איך נישט. אין כינעזישע שולן איז גארנישט דא וועגן די אידן, גארנישט וואס שטעלט פאר אידישע עניינים. מיר דאכט אז די כינעזישע סטודענטן אדער פשוט'ע כינעזער באקומען אינפארמאציע וועגן די אידן פון לייענען ביכער אדער פון זען פילמען אדער טעלעוויזיע אדער סתם פון זיך צוהערן צו וואס אנדערע לייט זאגן. דאס בוך מיינס האבן אסאך מענטשן אין כינע געלייענט, דער ארויסגעבער האט אויפגעעפנט דעם מאנ'ס קאפ און אריינגעלייגט כלערליי זאכן אינעווייניג. עס האט מיך זייער אויפגערעגט. מיינע ביכער זענען וועגן ישראל, און דאס בוך פון באקאנטן שרייבער האבן עטליכע סטודענטן מיינע איבערגעזעצט. שלום. שלום עליכם. איבערגעזעצט פון ענגליש? איבערגעזעצט פון ענגליש. ווייל איך האב געהאט א גוטן חבר פון ישראל וועלכער האט מיר געזאגט אז ער איז זייער באקאנט און אז איך זאל געבן א קוק אין דעם בוך און עס איבערזעצן, כדי די כינעזער זאלן זיך באקענען מיט זיין ווערק. אמעריקאנער, צווישן אנדערע, האלטן אין איין זארגן זיך און באקלאגן זיך וועגן דעם אויפבלי פון כינע. אבער וואס מיינט דער אויפבלי פאר די אידן? דערווייל איז נאך פרי צו מאכן אויספירן, און אפשר וועט פארקומען דאס זעלבע ווי אין יאפאן, וואו עס עקזיסטירט א סתירות'דיגע באציאונג צו אידן, סיי מען פארטיפט זיך אין אידישקייט, סיי מען באשולדיגט די אידן אין א וועלט קאנספיריזאציע, ווי אין די פראטאקאלן פון די זקני ציון, א בוך וואס איז זייער פאפולער אין יאפאן. אבער די אלע זאכן מאכן נישט קיין שום רושם אויף די אידן אליין. איך האב אייך געוואלט טאקע פרעגן וועגן אן ענין וואס איך וויל פארשטיין, צו איז דאס אמת אז די אינטערנאציאנאלע און פינאנציעלע פאליטיק פון אמעריקע ווערט קאנטראלירט פון די אידן? אזוי זאגט מען. צו זענען פאראן מענטשן וואס האלטן אז די אידן אדער אידישע קאפיטאליסטן קאנטראלירן די וועלט? דער טייל פון פאלק וואס האט נאך נישט דערגרייכט צו א געוויסער אינטעלעקטועלער מדריגה, אבער ווייסן שוין מער ווי דאס פשוט'ע פאלק, די דאזיגע גרופע טראכט אזוי. ס'איז דא א ווערטל, די חכמה פון דער וועלט געפינט זיך אין די קעפ פון כינעזישן פאלק, אבער דאס געלט פון דער וועלט געפינט זיך אין די הענט פון די אידן. קוקן זיך אזוי אין די אויגן אזוי מיט אויכעט מיט דער דער מויל אזוי אפען און אין דער און נישט נאר דעם און מען גייט צו די קליינע שטעטלעך זיי גייען ארום דיר אזוי און קוקן אויף דיר אזוי מען קען האבן דרייצן און מען האט קינדער אה עס איז ממש געפערליך מען האט דרייצן מענטשן וואס עלטערע וואס שרייען און זיי ווילן טשעפען די קינדער און אזוי און ס'איז די ערשטע מאל זיך געזען מיט מיר מיט די גרויסע בארד און די צוויי קינדער און בכלל וועגן פריינד זיי ס'איז זייער מאדנע פאר זיי זייער אינטערעסאנט. צו איז דאס אלעס פריינדליך, נייגעריג, אדער עס זענען פאראן אנטיסעמיטן אדער עפעס אזוי? אלעמאל פריינדליך, אלעמאל פריינדליך, איך האב נישט קיין איך האב נישט איינמאל געזען דא א אנטיסעמיט, איך האב נישט געזען. וואס שייך ישראל, האט כינע ביז לעצטנס געהאלטן נייטראל, אבער אין א לאנד מיט צענדליגער מיליאנען מוסולמענער, און מיט א תכלית'דיגער אויסער פאליטיק פון שטיצן אל דאס בייזס אין אנדערע רעגירונגען, ווער ווייסט וואס קאן זיין ווייטער. יעדער איד וואס פארט קיין כינע אדער וואוינט אין כינע איז א מין אמבאסאדאר, און אפשר דער ערשטער איד מיט וועמען א כינעזער האט זיך געטראפן. די כינעזער ווילן ווערן קאסמאפאליטן נאך א לאנגער צייט פון איזאליזאציע. זיי זאלן דערווייל באקענען זיך מיט אידישקייט און דערנענטערן זיך פערזענליך צו אידן איז נעטיג ווי דאס לעבן.